à la découverte des rivières. Et coule la rivière. Une rivière, c'est joli, ça calme et ça rafraîchit. Et c'est un merveilleux terrain de jeu pour Winnie et ses amis. Jeu de bâton. Mon jeu préféré, c'est de lancer des bâtons dans l'eau, dit Winnie. Tigrou fait le fou. Moi, j'adore bondir dans la rivière et faire gicler de l'eau partout, dit Tigrou. Bourriquet, réconforté. Quand j'ai des soucis, je viens boire la bonne eau de la rivière, dit Bourriquet. La rivière arroseuse. Moi, j'ai horreur du bain, dit Coco Lapin. Mais je me sers de l'eau de la rivière pour arroser mon jardin. Comme un miroir. La rivière, c'est très joli à regarder, dit Porcinet. Et quand l'eau est claire, on peut se voir dedans. Que faire sur une rivière? Winnie et ses amis adorent se baigner l'été dans la rivière. Mais en toute saison, il y a quelque chose à faire. Patiner l'hiver. S'il fait très très froid, la rivière gèle. Et si la glace est très solide, on peut glisser dessus et même faire du patin à glace. Naviguer et rêver. Winnie et Porcinet aiment se promener en barque et regarder les poissons. Faire du canoë. Quand il y a du courant, les amateurs de canoë sont contents. Voyager au fil de l'eau. La péniche transporte des marchandises, mais elle permet aussi de voyager. La pêche tranquille. Winnie aime bien pêcher dans la rivière et Porcinet aime bien l'accompagner. L'eau, c'est la vie. Quand ils ont soif, les animaux viennent boire l'eau de la rivière. L'eau du robinet vient de la rivière, mais elle a d'abord été filtrée. Moulin à eau. Jadis, le courant des rivières faisait tourner les moulins. On transformait ainsi le blé en farine, puis en pain. Arrosage automatique. En détournant l'eau de la rivière vers ses légumes, Coco Lapin n'a plus besoin d'arroser. La rivière dans tous ses états. Les rivières ne sont pas toujours de longs rubans calmes et paisibles. Fascinante cascade. Une petite rivière qui tombe de très haut, ça fait une énorme chute d'eau avec un bruit fantastique. Rivière secrète. Il y a aussi des rivières invisibles qui coulent profondément sous la terre. Barrage. Pour faire de l'électricité, on crée des chutes d'eau en construisant un barrage sur une rivière. Attention danger. Inondation. Quand il a trop plu, les rivières débordent et inondent tout. La pollution. On salit les rivières en y jetant des eaux sales et des ordures. Le cycle de l'eau. La rivière n'est qu'une étape dans le grand voyage de l'eau. 1. Il pleut, il neige. L'eau s'enfonce dans la montagne, puis elle rejaillit plus bas, à l'air libre. C'est une source. 2. L'eau descend la pente de la montagne. Elle devient un petit torrent. 3. Dans la plaine, le torrent croise un autre torrent. Ensemble, ils forment un ruisseau. 4. Petit ruisseau se marie avec un autre ruisseau. Ensemble, ils forment une rivière. 5. Quand deux rivières se rencontrent, elles forment un grand fleuve. 6. Le fleuve se jette dans la mer. Sous la chaleur du soleil, la vapeur d'eau de mer monte au ciel. 7. Alors la vapeur forme un nuage qui retombe en pluie sur la terre. Les habitants de la rivière. Plus la rivière coule lentement, plus on y trouve des êtres vivants, poissons, insectes, plantes. L'ogre des rivières. Le brochet est la terreur des petits poissons. Il n'en fait qu'une bouchée. Reine invisible. La truite, c'est la reine des eaux claires et rapides.
En cas de danger, elle se cache sous une pierre. La sangsue, elle se nourrit en suçant le sang des animaux et des hommes qui restent près du bord. Brrr. Étrange flotteur. La vallisnérille pousse dans les eaux calmes et ses fleurs deviennent éclore à la surface grâce à des flotteurs spéciaux. Insecte infernal. Toujours prêt à piquer, le moustique tournicote sans cesse près des rivières où le courant est lent. Surprise! On peut surprendre des serpents dans la rivière. Par exemple, la couleuvre vipérine qui mesure jusqu'à 1 mètre de long. Le dytique doué. Cet insecte sait tout faire, voler, nager et remonter à la surface pour respirer. Le castor bâtisseur. Le castor construit sa maison sur l'eau, à l'aide de branches qu'il coupe lui-même. Rêverie poétique. L'arbre le plus poétique planté au bord de la rivière, c'est le saule pleureur. Winnie y passe de longues journées à rêver. La grenouille découvre les différentes étapes qui vont permettre à un tout petit tétard de devenir une belle grenouille. Une queue. À sa sortie de l'œuf, le tétard n'a qu'une queue pour nager. 2 pattes. Ensuite, il a 2 pattes qui poussent et toujours sa queue. 4 pattes. Plus tard, il a 4 pattes et il a toujours sa queue. Plus de queue. Enfin, il perd sa queue et devient une vraie grenouille qui saute sur terre et respire dans l'air. Le coin des mots. Dans l'eau ou sur les berges de la rivière, c'est facile de faire des rencontres extraordinaires. Le cingle plongeur. Plouf! Le cingle est un petit oiseau qui plonge, nage et marche au fond de la rivière pour y chasser des insectes. Le triton, mini-dragon. Le triton, qui vit dans les ruisseaux lents, a l'air d'un mini-dinosaure avec sa crête et sa longue queue. La laminée. Bizarre, cet escargot d'eau respire par en dessous en rampant à l'envers sous la surface. L'épinoche. Papa poule. Ce poisson soigne ses bébés, comme la plupart des oiseaux. Il leur fait un nid et les protège. La perche. Ça pique. Si on attaque la perche, elle dresse les piquants de ses nageoires pour se défendre. La libellule. Née dans l'eau, la libellule en sort avec des yeux géants qui ont jusqu'à 30 000 facettes. Le desman. Étrange mélange. Presque aveugle, le desman nage avec ses pieds palmés et attrape sa nourriture avec sa longue trompe. La bergeronnette des ruisseaux. L'oiseau hélico. Pour attraper des insectes aquatiques, la bergeronnette vole en faisant du surplace au-dessus de l'eau. L'écrevisse. Incroyable. Quand une jeune écrevisse perd une patte, il lui en repousse aussitôt une autre. Le martin pêcheur. Cet oiseau acrobate pêche en plongeant quelques secondes, puis d'un bond, il remonte en l'air car il ne sait pas nager. Les gardons. Bande de copains. Ces petits poissons vivent en bande, très résistants. Ils sont capables de vivre dans une rivière gelée. Le vison, sportif complet. Le vison sait nager et plonger comme un poisson, grimper aux arbres et galoper sur la terre ferme. Le saumon. Ce grand voyageur naît dans une rivière, va vivre dans l'océan, puis revient faire des bébés dans sa rivière où il meurt. Le rat musqué. Alerte! En cas de danger, le rat musqué fait du bruit pour prévenir ses amis. L'anguille. L'anguille se déplace en ondulant,
On dirait un drôle de serpent. Les nénuphars. Le soir, sur les bras morts des rivières, les fleurs du nénuphar plongent sous l'eau pour dormir. La saponaire, plante savonneuse. La saponaire mousse comme du savon si on la frotte entre ses mains. La loutre, bébé nageur. Si la loutre nage comme un poisson, c'est grâce aux leçons de sa maman. Winnie et ses amis aiment se retrouver près de la rivière. Ils peuvent jouer, se reposer ou simplement prendre le temps de rêver.